Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita membaca kitab hadis Adabul Mufrad lil Imam Bukhari. Wa bihi ilaina. Ini terkait dengan sifat sombong, ancaman dan hukuman bagi orang yang memiliki sifat sombong. Haddatsana Ali qala haddatsana Sufyan an Abi Zannad Anil A'raj an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ihtajjatil jannatu wan nar. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda bahawa syurga dan neraka itu berdebat, saling menghujat. Qalatin nar, neraka berkata, ya lijunil jabbarun, yang masuk ke tempatku ini adalah orang-orang yang membuat kerusakan di muka bumi. Wa yalijunil mutakabbirun, dan masuk ke tempatku ini adalah orang-orang yang sombong. Tentu sombong di sini sudah kita maklumi, orang yang menentang kebenaran, tidak mahu menerima kebenaran, dan orang-orang yang memandang rendah terhadap orang lain, menghina orang lain, merasa dirinya orang yang hebat, yang bagus, yang mulia, sedangkan orang lain adalah orang yang hina. Ini merupakan sifat sombong. Wa qalatil jannah, surga berkata, ya lijuni du'afa, masuk ke tempatku ini, yang menjadi penghuni aku ini, kata surga, adalah orang-orang yang lemah. Wa yalijunil fuqara, dan masuk ke tempatku ini adalah orang-orang yang fakir. Tentu yang dimaksud adalah orang yang lemah di kalangan umat Nabi Muhammad dan orang yang fakir yang beriman dan beramal soleh. Kalau tidak beriman dan beramal soleh, tentu tidak surga tempatnya. Mengapa orang yang du'afa dan yang fuqara inilah keutamaan mereka? Karena mereka tidak mempunyai beban di dunia ini, tidak mempunyai masalah terhadap orang yang lain. Dia mengurusi diri sendiri karena dia adalah orang yang lemah dan orang yang fakir, tidak ada tanggungjawab, beban yang banyak baginya. Apalagi mereka itu adalah orang yang sabar dan redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Inilah tempatnya di syurga, du'afa dan fuqara. Qala Allah tabaraka wa ta'ala lil jannah, Allah berfirman, berkata kepada syurga, anti rahmati, engkau adalah rahmatku, arhamu bika man asya, aku memberi rahmat kepada siapa yang aku kehendaki itu di syurga ini, di tempatmu. Jadi syurga adalah tempat rahmat Allah, dan itu adalah pilihan Allah di antara hamba-hambanya. Siapa yang ditempatkan oleh Allah ke dalam syurga adalah dengan rahmatnya. Summa qala linnar, dan kemudian Allah berkata kepada neraka, anti azabi, engkau adalah tempat azabku, u'adzibu bika man asya, dan aku mengazabkan denganmu ini, di tempat kamu ini, man asya, siapa yang aku kehendaki. Jadi soal masuk syurga dan masuk neraka itu adalah kehendak Allah. Inilah sifat jaiz bagi Allah, memberi atau memasukkan seseorang itu ke dalam syurga atau ke dalam neraka. Ini merupakan sifat jaiz Allah, bifadlihi wa adlihi, wa jaizun bifadlihi wa adlihi. Dan sifat jaiz bagi Allah adalah dengan keutamaan, sifat keutamaan dan sifat keadilannya, dengan rahmat dan keadilannya. Kalau masuk syurga dengan rahmatnya, kalau masuk neraka tentu dengan keadilan Allah, dihitung, dihisab sesuai dengan amal perbuatannya. Walikulli wahidatin minkuma mil'uha, dan setiap kamu itu sudah ada mil'uha, sudah ada penghuninya, dan setiap kamu akan mempunyai penghuninya, penghuni syurga dan penghuni neraka. Yang jelas dalam hadis ini bahwa
Orang yang sombong, orang yang membuat kerusakan, tempatnya adalah neraka. Untuk itu, berhati-hatilah kita dari sifat sombong dan membuat kerusakan. Hendaklah kita senantiasa tawaduk dan berbuat kebajikan untuk diri sendiri dan untuk orang lain. Wallahu a'lam.